LED po yan. Yan. Nag-overflow. TMX 155. Yan. Tingnan nyo kung paano natin yan. Lilinisin lang natin yan. Tapos, a-adjust lang yung hangin yan. Papalitan yung jettings para hindi nag-overflow. Turo ko sa inyo kung paano. Update ko kayo mamaya. Baklasin lang muna natin. Ano po papalitan nyo jettings para di nag-overflow. Yan. Yung luma kasi niya may gas-gas na to. Kaya nag-overflow. Siyempre normal yan. Magpapalit na rin kayo nyan. Palitan nyo na rin yung ere. Tsaka itong isa na to. Ipos mo yan, ipos mo. Das o-ring. Palitan nyo na lahat. Pati goma. Yan. Wala na po yan. Tapos titimplahin nyo lang po ito. Ere. Sasagad nyo po yan. Sa mga 125 po, 2 kalahati palabas. Yan, para timing na timing po yan. Tipid pa sa gas. Yung ere, 2 kalahati palabas.